Вӑрҫӑри пулӑмсем пирки ветерансен аса илӗвӗсемпе танах документсемпе сӑнӳкерчӗксенчен, салтак ҫырӑвӗсенчен пӗлетпӗр. Вӗсемпе Чӑваш Республикин хальхи историйӗн патшалӑх архивӗнче уҫӑлнӑ Ҫӗнтерӗвӗн йывӑр ҫулӗсем куравра паллашма пулать. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи сӑнӳкерчӗксем, ҫырусем, телеграммӑсем, предприятисене эвакуаци тапхӑрӗнче куҫарса килнине ҫирӗплетекен хутсем. Куравра 200 ытла архив докуменчӗ. Пӗри тепринчен хаклӑ. Вӗсене Чӑваш Енри хальхи историйӗн патшалӑх архивӗн ӗҫченӗсем ҫулталӑк пухнӑ. Питӗ интереслӗ материалсем пур. Тӗслӗхрен, шкул ачисем мӗнле пирӗн эвакогоспитальсенче суранланнӑ пирӗн хӳтӗлевҫӗсене пулӑшнине кӑтартан, мӗнле концертсем ертсе пынӑ ҫавӑн пек, мӗнле кино, театр учрежденийӗсем хӑйсен майпа фронта пулӑшнӑ текенни свидетельствӑсем кӑтартаҫҫӗ. Курма килнисен шутӗнче малти ретре Петр Теплов ларать. 1942 ҫулта вӑл, 18 ҫулхи каччӑ, салтак атти тӑхӑннӑ. Связист пулса телефон ҫыхӑнӑвне йӗркелеме пулӑшнӑ. Ҫӗнтерӗве Латви ҫӗршывӗнче кӗтсе илнӗ. Ун чухне Пӗрремӗш тата Иккӗмӗш Прибалтика фрончӗсен салтакӗсем Курлянди ҫарӗпе ҫапӑҫнӑ. Пирӗн связист пурччӗ Удмуртинчен, Ложкин, старший сержант. Ҫав кӑвакарчӑсем тытма юрататчӗ. Латвинче выртнӑ чухне улӑм ӑшне кӗрсе выртаттӑм сарайӗнче, латвинче. Вара вӑл персе ӳкерет те икӗ кӑвакарчӑн тытать персе. Вара ҫав пӗр кӑвакарчӑнӗ, оказывается, почтовый пулнӑ. Почта ҫӳретекен кӑвакарчӑн пулнӑ. А унта самый Гитлер адресӗпелен ҫыру пулнӑ. Курлянский группировка руководителех пулнӑ, оказывается. Ҫав ҫыру пулнӑ, Гитлер патне ҫыру янӑ пулнӑ. Сержант Ложкина сразу орден Красной Звезды пачӗҫ. Петр Николаевич шучӗпе кун пек куравсемпе тӗлпулусем ирттерни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва Ҫӗнтерӳ хакӗ пирки пӗлтерсех тӑмалла, тет ветеран. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.